Azul fell-awen. Abrid dagi i d-xedmeɣ taɣect-nni n Sliman Ɛazem, deg s-iqqar aṭas i sebra, deg yettɣenni netta d Bahia Farah. Du coup, la difficulté n taɣect-agi, c'est que l'ancienne version nni yexdem Sliman Ɛazem, c'est pas un accordage standard i yexdem. Donc, ad wen-id-sfehmeɣ après, ad nessexdem akapu dagi bac kan nizmir ad d-netbeɛ en même temps ma d-yettɣenni. Sinon, ufiɣ-d une autre version nniḍen i yexdem Idir, Myriam akked Celia. C'est un accordage standard, ad wen-d-ssineɣ daɣen amek ara t-id-tebɛem dinna. Akked bien entendu, l'hommage-nni i s-ixdem Meɛtub Lwennas, anda i s-iqqar daɣen, iɛawed-as i la musique-agi daɣen. Donc, ad s-ɛawdeɣ daɣen. Donc, c'est à vous de choisir anta taɣect i yeffɣen fell-awen bac akken ad tt-tɛelmem taɣect-agi. Les notes, c'est les mêmes, sauf que décalé ciṭuḥ. Donc voilà. Donc, moi, c'est la première version, Sliman Ɛazem. Donc, toujours la mandoline, accordage standard. Déjà, twalim amek ara xedmeɣ bac ad d-afeɣ anda tekkat, bac ad t-id-tebɛeɣ. Après, je vais placer le capo, twalim amek. C'est parti. Donc, twalam dagi, à chaque fois, sur l'index dagi. Donc voilà. Donc, ad teffeɣ soit akkagi. Neɣ wid i s-ttserriḥen i la mandole, ma yella tserreḥ, ma tesdukkas diɣen, tezmer ad teffeɣ ar dagi diɣen. Donc, tura akkagi-nni, ar kun ad t-id-netbeɛ, ad teffeɣ s Pardon. Pardon, agi sxeṣreɣ cwiya. Donc, pardon, Sliman. Donc, tama tebɣam ad tebɛem Sliman, ma ad tt-id-yettɣenni, donc, bda tesxedmem akapu dagi-nni. L'appareil ad yuɣal am akken d la guitare normale. Donc, tzemrem ad txedmem akka. Donc, tkumasim premier fil dans le vide. Ɛawdeɣ. Ad teqleb. Donc, deuxième fil, deuxième case. Voilà. Acki d Sliman Ɛazem i tebɣam ad tebɛem. Ma yella tebɣam ad tebɛem la nouvelle version-agi mi iɛawed Idir, Myriam akked Celia, ki d-imarki dagi deg YouTube. Dagi-na, tzemrem ad tekksem wagi. Allez, on va essayer de s'accrocher. Ssiɣ ad d-ɛiwdeɣ s ttawil, s ttawil la version-agi-nni. Donc dagi ur tṛemarkim azgeli tdikali s lxiḍ akessar, mais les notes ça reste les mêmes. Ad teqleb. Voilà la version-agi. Ma tebɣam la version n yizem-nneɣ, diɣen akkagi. Dagi, elle est un peu à ralenti. Yeɛni, wa Rebbi tagi yessexdam kan note, Maɛṭub. Ar dagi ad teffeɣ. Donc voilà, si ad d-ɛiwdeɣ i tagi la version-agi n Maɛṭub diɣen. Voilà, wladi, j'espère que j'ai été clair. Et maintenant, c'est à vous de jouer. Saḥitu, à la prochaine fois.